Саламатсыңар балдар. Анда месе, қайрадан қырғыз адабияты сабағына қош келіпсіңер. Бүгін біз қырғыз адабияты сабағымызда белгілі жазушы Аман Саспаевтың «Сарала ит» әңгімесі менен танышмақшыбыз. Бүгінгі сабағымызға анда төменгідей мақсат қойып алалы. Аман Саспаевтың «Сарала ит» әңгімесінен сюжеті менен толық танышабыз. Сарала ит әңгімесіндегі сарала иттен жүрім-тұрымы арқылу, жашуының таталдығын, иттік күн көрудегі азапты күндеріменен танышауыз балдар. Сарала ит әңгімесі менен танышу арқылу, сабырдуылыққа, үмітсіздікі түшпеуге, өзін еш қачан керексіз сезбеуге тәрбиеланауыз. Алғач сарала ит әңгімесін талқылардан мұрын, чығарманың сюжеттін еске салу алалы. Сарала иттің дегелі үн чығарбағанын, итке оқшып бір жолы да ау деп, же таяқ жегенде қаңқ деп қойбоғыны таң қалтырады. Иттің еш кімге көңіл бұрбағанын, ардайым өзіменен әлек болып, тамақ табуының ғана әлекетінде жүргенін, башқа жолбын иттерге жолығып қалса да, аларға түк мағыны бербегенін байқайбыз. Сарала ит еш қачан есалбайды, бір орында да тұрбайды. Арбақ жерді шимшілеп, бірде қорықта, бірде көчөді, бірде қоро ото жүргенін көршеді. Егер де айылдағылардан қордық көріп таяқ жесе, еч үн шығарбайды. Жарым секундада ұнытатта қайра жолын ұлантады. Айылда арғандай ұғырылық болады. Бір күні асылған сөзмі, бір күні жұмыртқа жоғылады. Айылдағылар мұны сарала ителе жасады дешеді. Ошентип, бір күні ұшыл ұғырлыққа чекіт қойу мақсатында атып салышады. Бірок, іш аны менен тоқтап қалған жоқ. Ертеселі, ошол жаман іштер ұлана берді. Мұны балким сарала иттен арбағы жасап жатат деген божомол менен дағы автор өзінің әңгімесінде белгілейді. Ең қызығы, сарала ит ақырқы жолы өлім алдында қаңқ деп үн шығарды. Мұна балдар, чығарманың негізгі сюжетіндік өзегі ұшындай, андемесе біз талқуға өтөлі. Андемесе урматтуу балдар, сарала ит әңгімесі бойынша суроолорго токтололу. Биринчи суроо. Сарала иттин үн чыгарбаганы, эч ким менен иши болбогонун эмне деп, кандай себеп менен белгилесек болот? Мунун себеби балдар. Автор өзү мындайча жооп берет. Балким сарала ит бул жашоодон көп жамандыктарды башынан кечирген. Ошон үчүн да ага көнүп калган. Балким акыйкатсыздык менен да каршылашып көргөн, бирок аны жеңе албаган. Ошондуктан да бардык нерсеге кайдыгер карап жатат. Өз жашоосун эч ким менен эсептешпей, жөн гана уланта берүүнү чечкенин байкоого болот. Экинчи суроо. Сарала иттин бул кылыгы туурабы? Унчукпай жөн эле жүргөндүгү тууралуу сурап атат. Сарала иттин бул кылыгы бир четинен тынч жашоодо туурадыр, бирок эч качан акыйкатсыз болуп жаткан нерселерге кол шилтебеши керек эле. Жалгыз жашоо бул кубаныч эмес. Эл менен бирге болсоң, ошондо гана баары жакшы болор, билишибиз керек балдар. Үчүнчү суроого келсек, анда балдар, сарала ит эмне үчүн бардык нерселерге жалтаң карап, өзүн кылмышкер сезет? Автор өзү буга мындайча жооп берет. Мүмкүн ал жашоо үчүн күрөшүүдөн тажаган. Өмүрдө кездешүүчү сансыз карама-каршылыктар анын жалынын өчүрүп, баш көтөргүч кылып салса керек. Ушул цитата аркылуу иттин үмүтсүздүгүн байкайбыз. Бул иттин образ аркылуу дүйнөдөгү болуп жаткан окуяларга кайдыгер карабоо керектиги айтылат. Кийинки суроого токтололу, адамдын мүнөзүндө ар дайым эмне жашашы керек дейт. Албетте, адамдын мүнөзүндө ар дайым үмүт жана максат жашашы керек. Эгерде үмүт болбосо, алдыңа койгон максат болбосо, анда бул жашоодо сарала иттин кейпин кийип калыш бул жөн эле кеп эмес. Аман Саспаевтин сарала ит әңгімесі бизге кандай тарбия берет? Эмнеге шыктандырат? Мына ушул суроого биз кластер түрүндө жооп берүүгө аракет жасап көрөбүз. Эгерде кандай кластер түзүп, эмне деп жооп берериңер даяр болсо, анда мен туура жообун айтайын, балким силердин оюңар менен биздики да туура келет болуш керек. Кайдыгер болбоого,
өз ойын айта алуға, жалтанбастыққа, үміт үзбей жашуға, мақсаттылыққа, жашуыны сүйуге тәрбиелейді екен. Бұл Аман Саспаевтың саралайыт әңгімесі. Мына балдар, ошентип биз Аман Саспаевтың саралайыт әңгімесі менен да толық таныштық. Аға тиешелүү болгон суроолорго дагы чечмелеп жооп берүүгө аракет жасадык. Тема силерге толук түшүнүктүү болду деп ойлойм. Анда эмесе үйгө тапшырма алып алгыла. Саралайыттын иттиги деген сөздү чечмелеп жазып келесиңер балдар. Бүгүнкү сабакка активдүү катышып, теманы толук түшүндүңөр деп эсептеймин. Ушуну менен сабагыбыз соңуна чыкты. Баарыңарга чоң рахмат. Кийинки сабакка чейин аман болуңуздар.